Hey, leishibing sānabing, nathum saikorali welcome sālei channel li, i Esther Ningshine, rāngarumkhami vang ningshishi haira. Na Varivarali leikashi, Varivarali khangavapa, Varivarawui ningyāngkhaung azing chili na okthuingaida leila? Channel hi nawui pamnei kaji ina nali hāngngaira mikapta. Ina theikakhui saikora ina imirinli tammikahai, Varivarana ili sāmikahai, ili tamchitheikahai saikora hi channel hili ina share sālei. Iwui makakashung kachungkha lei, mashungai. Iwui, i kachangkhat hi sākida i matik machāmanei, mashungai, i theiyai. Kala iwui kakhayak lungli ina masātheiki kaji ina phaningvālaga, marakli phaninglaga i ning suikatā atam lei kha, Varivarawui tekhamatei, Varivarawui hakkhamahā leikashi chi ili hiyākha heiromihailaga, i awui vang manganingkida va da ina Varivarawui vang lāka da channel hi kachigat kasānei. Nana katamkhami vang ningshinaira kaji ina nali hāngluishitngaiya. Kala nawui vang kankhana sālākranu kaji iwui seihānei. Arui Varewui hina ithumli khi hāngli kaji ithum nganāngarumsei. Kha na channel hili subscribe masāranglakha subscribe sāmilu, laga like button la nammilu, nali kannada leikha nana share la sāmilu. Ithum Varewui hi mi katongkhawui vang kannakhavai ngasāsa chang. Nanala comments li nawui theikakhui katom sangkhangai nanala katommilu kaji ina pokhangainei. Sāngasei. Ngathorshong keinungli latkaung tharan Jishu thaihaowa. Kala ana shongfa pheili khaorarong theida apam chili vai. Kha chili anā maningla khikha masamphangthuwa. Chieina ana arong chili hānga, athei mamatheiluilākranu. Chieina khaorarong chi ngalāngda ngahuihaowa. Akhama kathā athum Bethany wui eina kharā tharan Jishu thaihaowa. Khalada khaorarong anā phungyir eina theida athei matheilapai da ayanga. Ana chili khavā eina anā maningla khikhala masamphangthuwa. Kajiya athei khamathei atam maningsāmana. Chieina ana hānga, nawui eina athei mi khipānakha mashailākranu. Chi awui sākhangathabingna shai. Akhama kathā ngathorshong athumna kānkhavā tharan khaorarong chi angayung tāshungda ngahuihairasai. Peterna phaningungda Jishuli hānga, Ojā, yanglu, nana khonshikahai khaorarong chi thengcheng haira. Hi Bible verse kapā atam tharan nawui vang khi matuimili? Ina pākhareoda iwui ningliva bichar sāi. Ina Jishuli ngahānngai jinei, Jishu, khiwuivang eina nana khaorarong hi thengasakmihaokhala? Awui khayon khi leihaokhala? Markli nana main sāda yangakha, khaorarong chi, chili athei makhamathei chi atam maningthula, season maningthula, chiwui vang makhamatheitala da ina ali ngahānngai jinei. Kha khaorarong chi anā matik sim eina, anāva mathāshun, yanglagava mikliva mathāshun, athei khamathei thāda ana show off kasā jihaolei ya, thāda pailāk eina yanglagava khamathā thingrong da theilaga athei mamathei kasā thingrong sāsai. Jishuna khaora theirong chi ana maram maleila kaongasakmihaorala, ana thengasakhaorala, ana khonshi papharala da ina chungcheiya. Chi hānglaga ina leishilāk kahai iwui mirinwui khararchan akhala nathumli hāngngaiya. I phungyarli lairik tamda leilaga, iram Loshing yaokhavānei. Shongfali zatleilaga, ithum khaora theirong akha samphangda, ya, khaora theirong, khaora theirong. Ithum khaorarong chili athei mamatheikhala ithum pai thāda excited sālāk eina ithumna vākapai yangngai. Varivarana lumashanmida athei hiyākha matheisādai, kachungkha matheisai. Ithumna vāhekkhuishai. Nana phaninglaga, chi leira kho, iwui vang chi ringkaphā experience akha ngasai, khiwuivang khala ina hāngngai. Loshing eina phungyar chi tādai, manganaimdai. Ikathā mi vangva, iva shongfa sāshon machimda, tāshun iwui vangva chotshun kajidara. Thāda kathumshi matishi shongfali ngasāmki kaji. I eina kazatbingva ili tan leira kha mazat masuimada, iwui vangva chotshun kaji shongza ngasā jinei. Kha khaora thei chi ina kashai samkaphang einava, iwui ning wuklungli ringkaphā, i thāda chiwui, chi hekshai hainava, thāda kachir kathor, laga khamathān, thāda ringkaphā ka feel sākho, laga ina, ya, aningshi chi, khaora theirong kashai sangmei eina iwui shongfa chila changa tāda khalei chila matāthu kaji. Thāda iwui ning ringphānaida. Chimang maningla khaora theirong china iwui shongza chi memories akha, leishilāk kahai memories akha ngasā ngasakei. Kha ina hāngkhangai hiva, Jishunala chithākhamei eina expectation leilaga, khaora theirong chili khaora thei matheida leira da vākhayangnei. Inala, ma ithumna shanao sāsai kha, athei chi mathei leira, mathei leira ithum yong kachangkhat jinei, ringkaphā chi chang khaora theirong lei chieina. Jishunala thāhaokida khaora theirong chili athei vākaphā atam tharan masangkaphang chiwui ning makatun. Khiwuivang khala ina Jishuli khangahān sākhangai atam leisai, khare atam tharan ina phap makatā atam tharan, ina ngahānngai Jishuli, Jishu, khaora theirong chi atam maningla na khiwuivang eina khaora theirong chili athei aphāni do, aphā chi do da chang. Kha khaora theirong china Jishuli impression khami, Jishuli kachithei chiva, khaora theirong chi matik singmana ana mathālāk, mathāshun eina, thingrong chi mathāshun eina leida khaleiwui, chiwui sign chiva, athei khamatheiwui sign nei da hānge. Kha khaora rong china ana show off liva, miwui miktāliva, mathāshun eina athei khamatheiwui thāda ana chitheilaga awuiliva athei akhala mazangsā. Jishuna ali athei mamathei khala da rākhayang atam tharan, Jishuwui vang ning katat khavai ngasāhaowa. Khaora rong china athei mathei kajiwui azak khuilaga na kachangkhatva athei makhamathei ngasā ngasaksā. Ina iwui mirinlila kapai yanglaga, kayākashida iwui mirinla hithāda, Vareshi ma, i Vareshi lāka, i Jishuli khuisangkahai awui naongalāva lāka. Ina mibingwui mangāliva kayākha tharrekta, ina kayākha theirekta, Varivarā ali khangavapa sārekta, Varivarā ali kahāng khanganā naongalāva lāka kaji ina miwui mikumowui miktāli ina khamashung eina zatta, kha kachangkhat Varivarāna ili bichar sāsi chiakha, iwui khangui hiyākha shokra. Kala mi kachungkha hithāya, Varivarāli ngakao, Varivarā, Varivarāva chi, kha nawui otsakva mamashunglāk. Varivarāwui mingva sing, Varivarāwui laava sā, Varivarāwui shimliva na kā, Varivarā, Varivarā, atam kachida na Varivarā chi. Kha Varivarāna sāngasak khangai ot chiva na masā. Varivarāna athei matheilu chi kaji chiva na athei mamathei. Laga na Varivarā chida khalei chi, da ina ikhalatta bichar sāda khaleina. Aja nala bichar sāpai, nawui mirinli na athei makhamathei mirin ringda leila? Iwui mirin hi athei makhamathei mirin ringda leila? Khaora rong chi thākhamei eina ina miwui miktāliva khamathā ot kasā thāda thei, kha kachangshongliva i athei makhamatheiya mirin chi i ringda leila? Khaora rong china season makhaning atam tharan, season thākhamei eina anam teksim eina arong chi mathāshun eina, yang mina yangrākha as khaora rong hi mathāda leida athei rāphākhavai na sāda leila? Kha kachangkhat nali rākhayang atam tharanliva na athei akhala mazangsāthula? Significance leilāk kahai, tamkhuipailāk kahaiya khararchanna hi. Jishu Khristana ithumli tammingasak khangai. Ina mataimeithuida khaora rongwui example chi ithumna theikahai thili Jishuna khi hāngkhala, awui sākhangathabingla matakhak haowa, kathāda hiyākha thakta thenghaokhala chang. Peterna, ya, Jishu yanglu, hi nana khonshikahai khaora rong hi thengchingaira da kahāng atam tharan Jishuna hānga, nana shitsangda shitsangakha, nana nawui shitkasang chi ngatartitda Varivarāli poakha, thingrong hi nana phurshoklaga ngayili akharlu chisālala akharra. Nana pokha athishurda tatsak eina ungtāra da hānga. Hāngkachithei pava, nana nawui mirin chi ngatarda ringda leiakha, na theikhametheiya mirin chi ringda leiakha, nana kapopo saikora Varivarana mimira. Varivarawui hakmahā pangshap chi nawui eina chitheira kajina. Israelnaobingli Varivarana khaorarong thāda example kachungkha sāi, ithumna Old Testament li yangakha. Kala Varivarana Israelnaobingwui mirin, Israelnaobingwui yur china athei matheili kha mamatheili khala da phai. Kha athumna athei mamatheimada Varivarawui khon kashi chi tāshunga. Kha Varivarana chili sāda manothāhaila, na athei khametheiya thingrong ngasāra da ana Varivarana athumli promise la sāmilui. Ina hāngkhangaiva, ithumwui mirin chi ithum phaningyangsa. Nana bichar sāyangsa. Ina ringda khalei mirin hi khamorwui, maleiwui, Vareshi, ithumna laalila sādala chang, chimangna vaihaorala, nawui mirin chi athei makhamatheiya mirin, kha miktāliva, miwui miktāliva, na ma deacon sāda leiya, na church wui kahak phungda leiya, na pastor sāda leiya, na women society wui chairman, chairperson sāda leiya, or anything, na ojā sāda leiya, na kahak ot sāda leiya, chi sālapai kha, kachangkhat nawuili athei matheida leila kaji chi ina nali ngahānngaiya, kala ilila, ila khangahānsai. Varivarawui mangāli i athei khamatheiya mirin chi i ringda leila. Maningakha Varivarawui khonshat iwui tungli tāshungra, nawui tungli tāshungra. Nana Varivaraliva i Christian na chi, kha nawui otsakva mamashunglākla zatda khalei chi, ithum khayākhavaina chang. Kha Varivara ana khangakao chiva, Varivara ali theishingkhui kaji. Varivara ali khangakao mang maningla, miwui miktāli khamathā mang maningla, nawui mirin eina nana athei khamathei thāda sākharek maningla, kha kachangkhat matek zimai eina atheila chungmeida khamathei ngasāranu kaji shirap eina nali kakatom tui hāngkhangaina. Nganākhamiwui vang ningshishihaira. Varivarana nali mataikhamei sokhami china samkaphang ngasāranu. Matek zimkahai khaora theirong chi na ngasāranu, athei khamatheiya rong chi na ngasāranu. Jishuna na athei mamatheili da nali rākhayang atam tharan, Jishuwui kapen, Jishuwui ringkaphā chi nawui mirin eina nana sochikat khavai ngasāranu kaji iwui seihāna. Ringphā zimiksho ngasāranu. Amen.